marary andilako marary andilako zegny a fandarana ty oera zegny magnano mbala tsara korialy atsika mpagnaraka sy ty fandarana ty izay fa mazatra atsika mitondra olo tanora izay hamira tsy tia mira tsy vogny niakatra amin'ny lafin'ny kanto sy sehatra ny zavatra maro samihafa no niezahagna andesigny amitsika amty andraniany ty tonga eto tovolahy zanaka lembaka be samby rano ary isana pietsiketsiky Madagasikara sy natagny ivelany tamin'ny hiranazy izay nisany nominé tao amin'ny RDJ Award 2025 lasa toika tonga eto ny lehilahy andeha koragna amitsika resadresaka amitsika amty andraniany ty eto ampandohagna de kasitrahagny ny capitale Ricoro ty ambolokandrigny izay mikarakara ny olo zegny resaka avao agnaty studio sy agnano atsika musique jiaby atsika zay resy lahatra amizay tady studio agnanovagna zay tongava ty amitsena ambolokandrigny aty atsika mahita capitale Ricoro zay mijery amy page-ndreo afaka hitanao reo koa kasitrahagny ny Harrison Film ny Iratiako ny Team Ricoro ny Gargodrokinaka la Renera Fierté izay tsy mitsatra manao agnaty fandaharagna toera zegny he marary andilako zegny karakory mon frère ino fandendra tsisy fandendra zala voalohany faly miarabanao sambasambatsika nitrôtro baka nitrôtro tamy raha ty fa za fa nahita soranao ia nitrôtro tamy fandaharagna sambasambatsika nitrôtro niany ke tsisy fandendra loatra zala fa navy amy tanàna eto ma zegny dia mamangimangy namagna mamangimangy havagna raha karakara zegny lema palega ino man tegna izy ty aminazy ty palega lema ino tegna izy palega io zegny agnarako tegna agnarako zo palega agnaty copie zegny agnarana agnaty copie mihitsy le palega fa le lema zegny somary misy histoire madinidiniky mbola agnarako fokoa zo fa le agnaratsekitry eka le olo mahay za hatram'iza hoe mbola hely igny zegny mahay hoe za lema donc natambatry fo zegny le agnaragna tafara amizay koa zegny mba mitondra mba mampiavaka iny le agnaragna par rapport amin'ny artiste hafa fa tato fara le olo plutôt à l'aise kokoa mikaiky palega noho ny lema satria sa na misy rilima angamba limage je sais pas de hitako misaona kokoa hitako maro olo mikaiky hoe palega fo sa iajano olo lema palega fo sa hoe ho palega ny hoentigny io zegny efa olo mampalega io fo izy fa io zegny arakaraka le mazatra fo arakaraka le mazatra olo hoe ikaiky za lema mierigny za mikaiky za palega de mierigny za fa ny matetetiky mikaiky izy volagninao zegny hoe palega oui palega raha ny zavatra hita dia raha ny fahaizako anao helahelanao nikofokofo tamy la muziky hitako maromaro clip ataonao ino baka sary hely magnino sy ny tany hitako zo vrai dire zegny firitonga tegna hitanao nanitadianao tsy abely tagnaty la muziky nikofokofo jusqu'à jour tegna nikofokofo koa nanomboko tamin'ny 2021 teo zegny za ny tegna hoe nanomboko hoe nagnano la musique 2021 zegny za nagnano la musique fa saingy hoe mbola zaza raiky mbola tsisy olo ampiposy de nandeha moa zegny ny fotoagna tafara nahita olo zany posy za olo niposy za koa zegny beau-frère anakafo zegny izy niposy za tagnatin'ny la musique de pendant zay miasa magnano velon-tegnany sy ny tariny sy ny sisa za magnano la musique fogna zegny isaka week-end de isaka za mavita la musique zegny alefako amin'ny la famille à l'extérieur amin'ny fogna karakoa maty navita la musique ty tsy atagnesanareo de magnomia hevitrindreo zegny reo raha karaha zay zala mety raha karaha zay tsy mety nitoizako fo zegny pendant même moi za tsy nieritreritry hoe après reo nangala décision mihitsy hoe palega alohanao posigna amy la musique ty fa izy ty raha tianao raha tsy nieritreritry zegny fa tamin'ny andra raiky tsy apoiziko zegny arivariva andra tam'zegny nikaiky za dadiko satria koa ma dadiko koa miara-miasa aminay de ivalilako ty beau-frère anaka ty de nikaiky za dadiko izy fa manomboky zio anao tsy mahazo migaka toaka raha fa tsy giako sandragna raha zegny tsy mahazo mihinagna akaty mifima cigarette ino mahavian-draha jiaby zegny no manomboky zio posinay anao amy la musique ary anao isaka fanjava anao manoratra hira minimum zegny aroe de izy koa fa karahan'igny zegny nanomboky teo zegny za tegna niditra laligny zany hoe un an
un an nanomboka tegna zay niditra tagnatin'ny sehatry lamozika nagnano clip ndraiky raha jiaby hitanao regny igny zegny na vony pofaka ohatsika amin'ny fivolanantsika izy zegny le hira hoe marary andilako fa 2021 zegny zany commence de tafara hely zegny fanao tamin'ny beau-frère-ko ndraiky la famille za de am'zay zegny niaraka nagnano la musique de navita raha jiaby raha karakaraha zegny somary lavalava hely non ça va iletsika baka jiaby zegny tagnaty famillenao ve nisy efa tia la muzika sa anao fo namorogno i talenta vaovao tagnatin'ny famillenareo ty tamin'ny la famille ko zegny efa la famille efa tia la musique ary misy artiste koa zegny tagnatiny la famille ko tam'zay misy Lico zegny agnarany tam'zany fotoagna zay de artiste zo mpanakanjo tam'zay magnano clip ndre izy magnano tournée jiaby fa elaela fa mino za fa tsy de hoe fantatra connu be izy maneragna Madagascar fa localement donc za za tam'zegny mbola hely de la famille koa ma zegny amin'ny ankapobeny olo tia la musique jiaby tegna tany favianao maiza taiza nahabenao taiza nateraka anao bon za zegny teraka tatsiroan'ny Mandidy Tsiroan'ny Mandidy 200 km mela eto de tany faviako zegny boka ambabako ndraiky mama koa zegny mahazo côté du sud Toliara de papako am'zay zegny mahazo côté koa izy chinois mais za zegny vécu Sambrane donc ta Sambrane nahitako tombotsoa jiaby nahaizako raha maro be safe za nagnano basket za nagnano Miss Mystère iny jiaby de zegny aveako izy ty mampiaka ta Sambrane agnabo safe tao zay nazahoako donc baka Sambrano zany anao na de misy liony avy atsimo very zany sa Antandroy mahazo Antandroy za d'accord gasikara raiky fo gasy anao gasy anao zegny fa ndenao fo agny d'accord raha ndraiky anao zay fa nanagna eritreritry hoe amy taogno ty amy 2025 anao tegna hipofaka sa anao tatao fo sy ty zantanaviagny agny andianany ny tegna marigny aloha franchement tsy nagnampo zay hoe amy 2025 ty ny hoe tegna hoe hipofaka fa nagnantegna ndraiky nagnantegna fa tsy nagnampo zave nagnano le hiranay aby regny zahay tam'zay mambe manamako nagnano ro hira aby regny hira 10 nataony agnatin'ny 10 andro tsy mandry zay andro amanaly magnano le hira safe hira raiky zegny vitanay mila vitanay agnatin'ny 24 heures miala zegny fa magnano hira hafa koa fa izy koa fa niboaka zegny le marary andilako ty tam'zay mbola mahalany fagnahy titranazy zay fa nanagna espoir edy fa hira ty zalahy tokony nanagna raha sy andihanagna zahay tamin'ny côté-ny managerako zegny fa tamin'ny côté-ny mambe ndraiky hafa ny eritreretiny hoe tokony araiky ty izy ty zalahan-tegna ny raha karakaraha zegny tahia nisy any relation entre anao sy mambe satria raha jerigny manko zegny anao isan'ny bandy voniakatra sasa nohony investissement nataon'ny famille zay de reo nizavy mikimaka hoe izy zany tokony agnampity agnaty tato taiza nisy an'zay relation nagnano la musique manko zaho talokan'ireo la musique reo de nagnano zouk variété maro isan-karazany de décidé zay fa hoe hagnano la musique gasy tamin'ny 2025 janvier vita bonne année hely tam'zay navian'ny mambe taminaka tagny tan-tragno nay tagny mihitsy zegny tagny zegny managna studio an-tragno za de ny famille zegny nivolagna hoe tsika hagnano la musique alohatsika hitady guitariste afatsika magnano la musique gasy salegy ndraiky zay la musique gasy jiaby azo atao de samby nitady de za manahita mambe de niproposeko bon pare izy hoe fa cahier izy izy koa fa cahier koa ma zegny mambe koa tsy niafahafa tonga de fa ndresaka zay raha karaha zegny tiako atao hoy izy tsy problème zay fa lera karaha zegny zay havy karaha zegny zegny ny fahaizanay ndraiky mambe tsy hoe nisy raha hoe karakory loatra fa la musique fo zegny nampiaro bon je dirais hoe anao niova plutôt bascule kely amin'ny resaka rythme donc mafijery koa azy tatamiranao roa telo faramparany hitako niova inona vian'zay choix zay
Naviano zegny choix zegny de za zegny za magnano lamoziky zay lamoziky tiako ça fait tamin'ny fotoagna zay ni-commence niaraka niasa tam'le managerako volaniko io nampagnanaova lamoziky zay tsy tiako za ary résultat boka io tsy nanjary ratsy zegny résultat boka io donc za zegny koa magnano lamoziky mi-inspiré za lamoziky tiako zegny za mahavita magnaboaka raha tsara tiako tsindriagna hoe amy resaka rythme zay ny problème zegny za afaka mihira rythme jiaby zegny ny problèmeko ary za tsy janogno amy rythme araiky fa za zegny hagnano rythme jiaby karaha artiste taloha aby regny reo zokobetsika taloha aby regny reo magnano tout rythme donc igny zegny le mampalega karan'igny hoe tout rythme. Bon, nominé tamin'ny RDJ ny Malamy Fagnahy. Zegny baka ny soratra misy zegny. Malamy Fagnahy. Midika inao anao zay nominé la hiranao igny, ino fanasanao azy? Ya, aminakahy zegny agnisan'ny vaovao tsara na ravoravo za ary agnisan'ny hoe fandresegna araiky manokagna ny na-nominé zaho tamin'ny RDJ mozika tamin'ity taogno ty. Donc mampirisika zany de hagnano raha tsaratsara kokoa satria misy volagna dadiko araiky zegny hoe peut mieux faire izy dadiko miara-miasa aminakahy io zany ndre magnano raha tsara i tsy mivola aminao non tsara mbola mahavita tsaratsara an'io fo anao donc za ravoravo ary agnisan'ny azo lazaigna fa hoe dingana tsara araiky manokana aminakahy zegny ary hoe azo lazaigna koa efa tafiditra agnatin'ny la cour des grands tafiditra zegny de anjarako amizay zegny ny miprouver fa hoe ty le mampalega de mba miavaka amy maro. Donc zegny agnisan'ny paramètre na unité de mesure entinao ny mesurer ny fivoaranao koa zany renao nominé tao amin'ny RDJ. Donc zegny no mampagnategna fa dika zegny tao avy anao avy ndraiky ka. Avy ndraiky antsika mangataka amin-jagnahary agnano tout le moyen possible zegny mba ahafahagna tafiditsy ndraiky koa amin'ny taogno avy. Verana kely regny fiarah-miasanao sy mamy be to igny. Izy zany nanao hira sady hiritra fansoatanao rehetrarehetra tato zegny ne za igny namboarina sy nivokarina nandritra ny fotoagna igny. Izy zegny nanoratra hira de za zegny magnano correction zay raha hitako tsy mety aminakahy de ty zala tsy mety amiko aloha ty soloatsika hafa karaha zegny amin'ny donc zay tonga de fa niengagénareo mamy be tagnatin'ny fotoagna lavalava hoe ato kendriky anao hoe asa une semaine ohatra 10 andra fotsiny io zegny contrat fanaovanareo 10 andra hira raiky isan'andra mila mavita zegny ny tsy hoe zegny ny forcena izy hoe tsy maintsy mahavita zegny fa zegny ny fotoagna nanagnany de nenjehiny zegny le nenjehinay zany le fotoagna natao ma zegny vita ihany le lamoziky boka de samy namakivaky loha ary zay tsy araiky fotoava misy zany hoe Mambe Loïc Rasta kabosiste ny wawaigny koa namany atao de za de aveo nabavo koa ma zegny nagnano cœur sy ny tariny. Donc zay resy lahatra anao tapreniny zay zavatra session nataonareo zay fa ny olo maromaro miaraka mitambatra miketriky lamoziky mampaboaka zavatra tsara. Ya, tegna resy lahatra ary exemple araiky fotsiny ho andreo américain. Ireo américain koa fa magnano hira araiky zegny ndraikindraiky olo folo magnano izy nefa olo araiky fogna. Ndraiky araiky fa naketrigny fa mahatsara azy zegny mahatsara izy zegny. Agny zegny tsisika hoe mahay manoratra anao mahay manoratra za izy koa mbola misy olo mahay manoratra anao ilaigna fo zegny izy de atao zegny le raha zegny dievitra lefa rehefa aveo. Voilà de tegna ampatsara le la musique donc mahavita raha tsara izy koa. Donc zegny anao plutôt ty basculer agnano resaka industrie musicale donc hoe agnano olo maromaro mihitsy miaraka iketriky lamoziky zay ataonao sa miaraka mitady agnatindray zavatra. Zegny mihitsy zegny ny tegna tanjognanaka aminanjy za fe io tsy vitan'olo araiky la musique. Franchement la musique sarotro be la musique. Tsy arakaraka amin'ny fahitany olo avy ivelany izy zegny hoe ny tegna ao agnatiny ary mino za fa tsy zaza araiky fo matsapa zegny. Donc ilagna namagna be zegny le la musique na miresaka parole na miresaka fizahavagna mélodie surtout hoe karakory mélodie zegny beka izy miaraka regny sofinin'olo de fa mitire olo raha jiaby zegny zegny ilaigna travail ndraiky famakiagna loha raha jiaby zegny.
anao mahay mikotrokotro raha aby rito asa agnano raha golagolany hely agnano maquette-nao tompony anao tompo fa mahoisanao fa tegna fa capable ame zany. Izy koa agnano maquette naka tompony zegny presque za fo zegny magnano izy safe aminakagny za tsisy namagna za koa de za mo mipetraka hors de ville ambanivolo za mipetraka fa tsy mipetraka amy ville de obligé zegny za tsy maintsy mianatra potipotiny ohatsika mahay potipotiny de ankoatran'izay ndraiky za magnano gitara hely koa igny koa afahako mamôrogno hira de mitendry piano hely koa za mba afahako manoratra hira de base fa tsy professionnel fa donc zegny anao nitsofo agnatin'ny musique zany ty hira nomboka rehefa avy eo anao de mianatra base-ny resaka musique rehetrarehetra rehefa avy eo. Talôkany za koa fa tia la musique efa nanomboky nianatra mbola tsy hendiky tafiditsy laligny za efa nanomboky mikitiky ireo raha jiaby io fa izy koa fa zegny navy teo zegny za vao commence tegna niditsy laligny aminazy ary manombo mianatra tsikelikely mba hoe mpanonganonga le niveau zegny. Ino ty tali noir et blanc ty non nametraka question bon asimiazy nametraka question tato hoe ino raha ty zao ka pare koa anao avec noir et blanc talinao baka tato ino le feeling baka taia. Bon voalohany zegny resaka fagneva io zegny izy volagninao zegny ny artiste jiaby amizao presque mankafy fa ny ndrô tsy haiko hoe ino antony ankafizany fa ninaka zegny rango mbola hely za fa tia lava fagneva fa olobeko mamako ndraiky papaka tsy mety amindreo ary izy ka zio mamako mbola mivona fa adosoa fagnevanao io fa izy io zegny raha tiako izy io raha tiako zay tsendriky mpanakanja fa tia lava fagneva fa noho ny hoe mbola mipetraka amin'olobe de magnaraka le maliny anao zao magnano velotegnanao tompo io ataonao raha tianao voilà izy io zegny za magnano raha tiako mais des fois izy koa remarqué nareo ndraiky izy adosoko izy koa reraka za aminazy ndraiky izy adosoko de mipody ambany izy de izy koa fa lavalava izy de ataoko koa zegny zay raha tiako aminany na coloreko izy na ataoko karakory igny koa ma zegny mba fomba raiky ahafahan'ny artiste magnaboaka style-nany amin'ny lalan'ny fagneva misy sasany ataony rouge misy sasany ataony bleu izy fagneva magneva anao zay mahay raha magneva anao firy taogno lema amizao ty za amizao zegny angala 27 ans. 27 ans amizao firy zanaka vadiagna mariage comme ça ouais zanako aroe de manambady za de mbola izy moa vadiko amizao ty mariage zegny marié non mbola tsy hendiky mangataka amizanahary ndraiky zay mamany zanaka anao roa io ia firy taogno aby tsy haiko aby rito 3 ans araiky angala 1 an et demi. Oui na de eo anao raha managna zay vady zay mba genre magnotianao tegna karakory koa izy fiavy tegna hitanao hoe tiako zegny tsy voabeka meloko edy madame za meloko anao iragnao hoe fa koragnany samy jeune izy tia karakory ny tegna hitanao hoe mangedraky mitsangana io karakory mahafinaritra io ndraiky zegny aminaka critère anaka magnangy za magnangy mazavazava hoditsy ny tiako mais pas forcément ndraiky mba misy job mba hitantegna mba hitantegna mba pare amtegna fa en général zay magnangy mazava hoditsy tiako de magnangy mba misy forme koa na tsôsôra fa izy koa zay fa pare mila miaraka fo jiaby tsy mety ndraiky zegny tsy mety ke hoe tsôsôra ke forme non sôra au forme alavagna ndraiky izy tsy mila fôko loatra fa ndraiky koa izy anao boka lava be karakory hagnenjiky lavasagnanao viavy izy ndraiky boka koa fa mba natakataka tena izy mba fa fa acceptable izy fa magnangy amizao vitsivitsy ny lava surtout amitsika Madagasikara eto. Ok raha sakafo ino tegna tianao sakafo gasigasy amy sakafo gasigasy za presque eo amin'ny mahogo ao mahogo mbola tavela agnatinao zegny ny américain baka ny américain agny mbola tavelany za tia animboroka zegny ary mahogo batata karan'igny za zegny malany sakafo tsotsotra fekiny zegny tegna marigny re misy fotoagna za agnatin'ny andro zao mihinagna katakata masaka fo manga vita de zegny agnatin'ny raraiky mahogo karan'igny koa io koa mba baguette d'atono baguette d'atono
Baka datono. Ya, Non, sao de zegny plutôt nitaizananao rythme-ny sakafo ta fahazazagna miakatra de lasa zatra zay anao? Izy ndraiky aloha amin'ny dadiko, maman'ny mamako, zegny sakafondreo. Fa zay zary ny dadiko aminany io fa tsy zatra. Tsy zatra. Safe baka ny agny baka zegny balahazo maiky. Mahôgo Maiky maiky. mahôgo maiky natapy igny. I baka koa aloky. io tsy siramamy, mbola aharondreo vagnemba koa. Vagnemba mety araiky misy abobo hely. Ai, tsy miady amintsika raiky. Io tsy miady amintsika raiky fa zay zegny kofa avy matetiky andokisan'ny dady. Mbala tsy magny zay dadinareo? Izy tsy olo mandidy ao. Izy zegny rango zay za kofa nisy jery, izy tsy olo mandidy fa nisy tany zegny fa ny fatafipetraka agny zegny izy. Fatafipetraka karaha fatanindrazana mihitsy satria fa reo zay fa tsy magnatsimo heky zegny fa tsisy tanindreo atsimo agny. Misy ka. Mbala misy fa tagny anao? Za mbola tsy tagny. Jusqu'à ilaka ka eo fô zegny farany tany nimboako. Ao koa zegny misy tany famille koa ilaka koa reo magnano safira. Après dadinao miteny hoe ahita tegna fiavianareo aby tsimo ao. Tany tegna fiaviagna izy io boka zegny amin'ny histoire en famille tantaraigna aminaka presque mifanohitohy aby. Donc za zao koa mivolagna aminao boka ambondro misy parany la famille koa boka ary boka gauche. Donc ambondro ao zegny ao misy la famille ko zegny ao. Karaha zegny amin'ny papako ndraiky izy boka agny Ankaragna. Ankaragna atsimo agny. Tsy ary nisy tany nimboako raha zay fa nitantarigna aminakahy. Mais un jour ndraiky za tsy maintsy mandeha mizaha le tegna tany fiaviako eto le ino nouveauté ao? Ino raha vaovao amegna mpankafy ary mba resaha eto hoe ino misy ino ao, ino efa miamaka akory ny clip tout ça. Eto zegny za magnambara araka nikoragninao teo igny hoe nagnino ma anao miavaova rythme? Efa zegny mihitsy zegny le mampaleka. Za tia salegy, attention, tsy hoe za tsy hagnano salegy eky, tsy hoe za tsy hagnano rythme karaha marary andilako igny eky, fa za zegny izy volagniko teo hoe le musique ça dépend d'inspiration. De zay raha mi-inspiré za en moment zegny igny no ataoko. Donc mety miomagna antsika zegny fa misy karazagna variété maromaro iboaka ao. Mety ahita tsapiky tampoka anareo, mety ahita ino ma zegny rythme vaovao tampoka zegny miaraka aminaka fa izy zegny miazaka fogna zegny zaho magnomia ny 100% boka aminaka mba ahafapo ndraiky atavelan'le la musique zegny tsara. Misy anao misy siava-menaka tsy zegny? Ya. Ino le siava-menaka? Pourquoi siava-menaka? Ya. Siava-menaka baka zegny menaka fa monty dolily sa ino menaka baka maro. Menaka maro. Izy tsy na vidange na huile. Izy koa fa raha micoince siava-menaka. Fa tsy siava-rora. Tsy siava-rora menaka. Izy koa fa raha micoince fa ninaka tamizigny ndraiky edy tsy zegny agny. Ninaka tamizigny tsy zay fa fety. Fety zegny de siava-menaka zalahy. Safe anao tsy hinagna ro mazava nda fety. Siava-menaka. Ino na ino zegny raha ataonao zegny ilaigna fo zegny menaka io mba mampalamalamatra izy. Tsy maloto saignintsika fa zegny boka le afa fo boka anao mihinagna ro mazava ndraiky saosy midy kokoa zegny anao koa mihinagna saosy zay le hoe siava-menaka le raha. Bon, raha ny olo ankafizigny zegny artiste gasy izy tegna tianao lalàna magnangy. Amizao zegny za presque mankafy ro zokibe taloha. Ya, amin'ny génération vaovao ndraiky maro be koa zegny ny la musique tsara fa tegna angalako référence zegny matetiky ro olo taloha par exemple asa Docteur JB, ery Tianjama, raha koragnindreo regny zegny ndraikindraiky magnampy antegna amizao ty manoratra hira vaovao. Safe io zegny tsisy raha vaovao zegny amizao fa teo fo mipody. Ya, de igny zegny andesin-tegna mi-inspiré bon nagnano karaha ty Zoky Tianjama, nagnano karaha ty Zoky JB igny de ataoko karaha ty basy naka arirarirako ato ery izy beka magnaboaka raha karaha ty. Raha karakaraha zegny. Tegna fananaovanao tournée hatreto. Tany fadian'ny son. Diego nisy fotoagna avy eo andeha Maurice ma zegny mbola handeha de aia koa ma zegny Ambilobe
ambanja za tsy endriky nagnano hoe tegna hoe vrai tegna ny shownao voilà fa za ndraiky fa matetiky magnano ambanja matetiky za magnano show sa fe misy alainy ro opérateur aby io misy festival tsy haiko n'ino ataoko farany teo zegny de magnano fa amty ndraiky maromaro tany imboagna. Cursusinao tamin'ny fianaragna resaka anina juska tahianao an-jano ino raha nianaranao? Ya za zegny tamin'ny fianaragna ma zegny olobeky tsy de nanagna moyen nagnapoza lavitra malgré ndraiky tsy agnomezako tsigny rô fiainagna igny de juska tamin'ny baka teo fo za izy koafa vita zegny nafaka baka za hoe menimeny an'io de bon eto ny farany fa de fa zay zany. Pourtant tu exprimes en français nagnino nagnano langue hely tapart sasany ta l'école tamy fogna. Bon za nagnano langue taprès za nafaka baka hoe langue anglais mais navy coronavirus bôko tsy loso lavitra zany ndraiky fanadinako koa jiaby izy io ty. Ave tsisy pratique. Ya. Fa français tegna hoe fo nianatra sa? Ouais, français za koa tsy nianatra fa nahay karahan'io fô. Pratique zegny comme zegny famille-ko ndraiky managerako aby reo miasa sy mipetraka agny de mikoragna isan'andro zay de lasa mba mahazo leçon isan'andro fô antegna amin'ny prononciation sy ny vocabulaire. Vocabulaire. Ok d'accord. Ok, omeo afatrariny mpakafy anao sy mijery fandaharantsika. Ya voalohany zegny mankasitraka anareo jiaby mpakafy zay nanoagna za hatreto ary mbola mampirisy koa zegny anareo zay mbola vao découvert le mampalega aleo tsika hiaraka hivoyage agnatin'ny la musique le mampalega tsy voatery ho salegy tsy voatery ho afrobeat fo fa atsika magnano la musique maro isan-karazany la musique io zegny karaha hoe art donc zo andesitsika miady amin'ny fiainagna ravoravo atsika mitandregny izo malahelo atsika mitandregny izo arakaraka zay inspiration mandalo amitsika zegny afaka tandrignesagna la musique ary afaka atao la musique ke abonné page le mampalega areva amin'ny YouTube sy ny réseaux sociaux maro samihafa agny karaha zegny koa abonné koa zegny page tsika ty mba afahandreo zegny mazoto mitantara fiainagnanay artiste karaha ty koa aminareo matetitetiky. Mirariny tsara indrindra ho anao zaho miakara amin'ny ambony indrindra am'izay tianao am'ty la musique ty andeha Amerika andeha Australie jusqu'au Japon amy la musique manao farany ambony am'laza mitondra ho riary ensemble rano koa anao amy la musique ataonao ty mipody ataontsika mikoragna anao mitondra vola misaka am'zay mandeha ty am'zegny anao mandeha ty amin'ny la prochaine fois raha ohatra ka fagnontaniagna ty valinao io nao fotsiny za tsy mino explication misy mamahagny agnafatra anao bon anao vie tianao anao andeha Norvège na andeha Dubaï aty mana clipnao jiaby zany payenao billet d'avion anao fa somasoma za hely anao avy aty oui ou non andeha tsy andeha non tapitra ny fandaragnatsika mitsotra anareo naraka ty fandaragna ty akasitragna le mampalega izay ny vahita eto amitsika de irigniano koa tsika hitondra mpanakanto artiste managna lazany eto amin'ny fandaragnatsika veloma tompoko veloma tinao yes Ti era vedi, quotidiano me quando